Shape Kritabuk Tiprasarok agulio bujakkha Khoroknwi Tiprasa kubun dofani borok bai patimung patika mia sangrong sane horo phul bajomatia bini monaino tuinai bini daran nogo maisana nene thango tei maichawi no kipili phaiman Jorao no Bhagwan Thakuro kisachuk samsita tangnai borok bai malayo tei borno kok citrasao tei kok sungna chengo tei o kok salaithaini no kisachuk kok banglainai borok phul bajomatia no buo tei o patimung bai bini dara songo phun khainai bor himani jagolo bini dara sorong phainai khakpaika tei o jaga bini loge bolendoriang bo haino phainai borno khage re phaika phiaba o bulaimani jagao bolendoriang no sini winner geinai o bunairok bini nok barao thangine haino hai bonus paragayo tabo kok sumungkha Tiprasaro tabok shape de tong agolibo horkuthuk Jorao phano berai malia horkuthuk Jorao phano mane kaisa phun hunane mailia abai ke bujagei tongo salbong koktoma kasai phaitongo chini mangpliwa aboni akulo isthanao boroni mungai complain khayo tai borno majar jang nei sajakha isthanani bukhaktei kanani di borong koktini borotam salakya ante de bai kenai ang mo thangai la maisa gei daran no ge sungke dara tro hungke mo jaga tongguta Bhagwan Thakuro ni sung maisa gei ante de bai kenai thangai la o sung te kaisa tonggu bo hungke aro jaga sai ya he aro jaga thulai gi bo hungke batia boi nokro bo thulai gi masi sung ante de bai kenai mobile nai thangai la mone lagi thangai tong hata busi borok tinjana phai ge tinjana phai si ano sung phai nero hostel ni sing lamga sa ge hostel ni he 3 bar salam busi anor si ma khango si o bimor sa ge si esi buku khuk tisra jra ke sai kongse anor ko ang joloi pele ang borong to jol nai bele busi tana am hai ke ba tok salang bui samasi boro ano dongkha baile ha ko bang amono dar ano kol khaile ha saka dar ano kol khaile ha te masa an logo no kol khaile ha khaile ge to mo haing to ha ke sani si boro mobile se dise dong to gang anti te no mo thangra di sai ro na dar ano nai gira di sai ro na phaili ang go angale si boss gang ano bu phayi si ang ma bula ha ang bujak tong ba ang ma bunai ni ke masa sakang phai bu khagira ang bulahan ke te masa phai borok ni ke bulai kan ang kun nei bin bulai tong ke ayo aro gana gini borok ko tong mung sa khaya ai nai tong ke te masa last ang ko lon na ke phaila bo phai borok ka thang ta no bulai ha por ka mung sa khai mali ke lo ka ano he ro na di mo bai mo ka bai tok mani boro bujakkha ya ko kaisa tonggu pero yak mo ro to tong sep tong bai ke busak ko ro ko na ang siya ko tal kes boro asu kabang tong na di yago boro angkai mane norok angko nin tete bai kinai norok nin daran nok ni maisa oi nok ni bara kasab nok thang tong man ta de ja para ko sungke aro horos mi thulai gi aro unki ge so kore ni ge ge long ke tete bo amang ko ha bo no thang bo kirija ko ha surai anu nok lang ko bo mung sa khai man dia ge bo nang an khare ang bojak to toini ang bo no thangra di sai ro na ta por mane manan boro rohor o dada no thang nai gira di ga bo time rokong khana bo mang dada no kol khai prong ke 10 ta bo norok a bunai ro nang side sini sini ya ga kun mung sar norok kok banglai mung abrok krinya bele na thangde phajin nang de bongno kuno hoi soi rok kala kore na ke ante de tong ante den sung bo busigi kubunyang na bela nanin dada samane kubunya gai nang khaile tangai bujakkha ba ang kai toy ko boto sakam nai to sakam bo ani mai nong kai din daro tamai bara kana to mani ang kai jabo samane abu ko bin ang kai tam kam bo kol khayori chungno chamke naina thangkata ang ke to just mana khaina simse thangmani amte tam nai ka problem solve khaina thangmata angka jaga o tinjon mansa teja phaipiro mane chang borbai male kisa kasang pairna hane thangle mata am se borok tam sapuilao oi hadar put batha dan kok sitra tikle chang mane rihinta phada astabolo astabol bijin phaidi ni la thate borok changori hino phila apro tong ta angka apro chang batha katam khabai tam chang se borok sawo bono puila bunai hino saw mane aru maro phaidi te bunai no astabol bijin phaidi ni saw angka amte ke ko bindara soi khala soge sogi bo nijin mana bujak bo kisa jol nai bele joli bo a wansarok no phuni bundam bukha angka jaga mana khai tong amti khamte ko mana khai mani ka jaga wansar borok khorosa sinai tongo mane borano sini hokata puruno katam mane o wansarok ba nang sini lajban dongtana sini laya mane borano sini sinara khata apuro borano sinara kha
ang borno mana khaifuru angkai tamkha jengto pai phekya mane phai nogo phai pori tong bekya an tong khana exam se tong ang tete college por khana exam tong ani hai hani pori tong ka am se borok tamkha ar mane borok kamong ke tu boi get gana phai buna bage tu phai leu angkai a jaga tamkha borok ani get bus kawo kese kechengri tong ka angkai yang darano kol khayo ka e ko borok sing kana phai tong ne get gana phai tong ka nai di nei bono kol khayo kata angkai bo sawo i phai na tabuk tong thoni angkai 10 minit pore ang borok get nok khaikya angkai dara si phai kana hanai thangi nai na hanai get kholoka get kholong mon par tam khang kang ke ok se sasla pan liya kai nong bar tong han simi sungwa angkun pan sali mane saiman liya purani ko kamslio gnaw rang mai direct sotani phari phatra ni 4-5 jona ki miloi bumang nai ko kamslio kisip thanga jotona ses और जगह boy ko tam bajan ka saiman liya thei phaijak yang ba yok tong ba kya am nini bara no thangnya ani bara no ko phai bu da borok le bahaki nin bara nok sinika abo bora yang phaimang khanawa mane a jaga wo yang singkana nei sanai abai nei kisa khanama hai mane ni logi ta thangkana abo haja logi bolte amro I think mane ke bo saiman khana abo haita chumot exactly saim ya tam ke phakya to ke borok ke bo simnai borok tong ke bo nungai tong chang biang phai kam te ke phaya no bu phakya boraro borok 15 থেকে 20 jona tong wansarok kun saslam manliya angaro ani langma bagi bansiri man ne kun motek khachigi yang phaima paisu mane nang bahaki nok ni nongkhor bangkha ba nok ni nongkhor mang ka ke mane dara phaikana hanai borok get nok khayong ke ba get chori gana am se bor se ba jaga ro 10-15 jona guna hanai ta hedar put 2 minute nei ke oje borno mana khaibro khorosa sin ano sinar khani ang sam asi samani a borno puila sawai ko mo to ni sawana kai holokai bo am sik samani logi sa no haino romi bulaikha holokai bo mane a borok sai dongka bo buya nai to se borok bulai tei thaglia holokai ang kun mote kya niyo ko banchi yang khari phekata tabuk no rogoro o SPS phaimani no tabuk tamonai sare bong ni bagai jang to bong ni bagai born je chaya khlaimana bon ko sinte future ro te am ti tang thong nai de kabang ching no wa bo hai chin borok ni sako attack khaijak mani chung simia amo tabung ni simia kabang ma jang kuno korong maya solution maya borok abo mu chung to di khai tong chung no chin borok no nai simia borok mu chung to di khai tong jate omai te tang thong